Uvaliwe umzila kaloliwe ophakathi kwesixeko saseGauteng naseRandfontein kwintshona Randi okulandela ukungquzulana kololiwe othwala impahla nolayisha abantu besuka eKapa. Sweleke umuntu wamnye kule ngozi okukwenzeke kwisikhululo sikaloliwe saseHorizon View. Oku kulandela kusoleka komkhweli kuloliwe ngethuba kungquzulana uloliwe besuka eKapa nololiwe othutha impahla kwisikhululo sikaloliwe saseHorizon View eRoodepoort. Ingxelo yamsa ithi konzakele abantu abane nabathe baleqiswa esibhedlele. Akho loliwe uvumeleke ukuba ahambe phakathi kweRandfontein neRoodepoort. The full details of the incidents are quite sketchy, but what we can confirm is that it was a premier class train that was travelling from Cape Town to Johannesburg with 31 passengers on board. And unfortunately, out of those 31 passengers, 5 people have sustained some serious injuries, with one unfortunate passenger who was deceased. All the passengers that were on board were taken either to their final destinations or the proper and necessary arrangements for them were made. Lo mzila kaloliwe kulindeke uba uvulwe ngomgqibelo.